Kristo adom bibia boko. Ede radiasi. Sa so so boko de. Adom no nko a. Eda onyame ase. Na mo fra no so what saying? Adom. Asofo nat. Ya mo kwa ba. Me bo ha. Na what saying? Nyame adom. Ede radiasi. Rose. So ho ye. Yaw. Oba. Bibia boko de. Senadom. Mse jana so pa. Yasem kotoa. Ene onyame ene onyam ebedadi. Yo ya mo bibiara kwa babie e de ba Sompa 93.1 FM so. Ansa na nom cheni pa ba ko mienu miensa bi na afie jema me sofonat na ode ewuram e wo osori mu. Enchi ankoma ye papa Reverend Afrenyameche. Ene ye maame Dr. Mrs. Nyameche. Modern mo ene de yensu ya bedu sabre se wa nyasuti amenyame asamoa kasabre bi anka yensu ye nim ba bi a ye wo de kan se papa ene mama Ewrade enhira mo pa ne asofie asofo nyinara ne kan se Ewrade enhira obi biara ene house of faith asafo man titu ne morning devotion asafo man nyina ba bi obi bia obi am se bedodo na etie yen wonyame onhira obi biara amen sabre beje mama esofonat na ode ewuram o sorry mu na mu ma yemo Yamaniti no so wowure unime eka afo ebura tinika asi namu maye momo namu maye mo yenyamye
My soul praise the Lord. My soul praise the Lord. My soul praise the Lord. My soul praise. Mikira yinayo, Mikira yinayo, Mikira yinayo, Mikira Can you lift up your voice and bless the name of Dora Basuantara Bracandora Bremama, Dora Brasuka Bremamanta Cadora Bremama, Dora Brasuka Branta Cadora Bremama, Magadora Brasuka Branta Cadora Bremama, Magadora Brasuka Bremama, Karabusaka Brebabaraba. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Radishao Sabre me person be on na bon pie. Baby bia wo biara na wo ka kire Rade. Se enana dwi onyame mfa na hoden nguso. Amen. Enana dwi onyame hwie ne tumi nguso. Jesus. Enana dwi onyame hwie ne nwosra nguso. Yes Lord. Bible ne se na obi nko hoden fo ne fie enkofum na fidi agiso kire nansa. Enana dwi se ebetimi afa ya sade a agisi akire Satan ne nyuma so ye bompa ye we Yesu dirimo ade bia be ye mroye ne hyeso ye gina Yesu dirimo bubu ne ye twiri in the name of Jesus. Yemianoma Paya, Yaniama Paya, Bora Brasu Antaya Bracatora Baba, Mayantoka Branti Catora Brasu Antaya, Mayantoka Branta Catora Brema Mama, Mayanta Catora Brasu Antaya Bracataya, Mayantoka Brantoka Branti Catoya Bremama, Anda Catora Brasu Antara Brema Mama, Bora Brasu Antara Brema Mama, Magadora Brema Mama, Bora Brasuanda Brema Mama, Magadora Brema Mama, Magadora Brasuanda Brema Mama, Mayanda Gadora Brasuanda Brema Mama, Ayando Brema Mama, Manda Gadora Brema Mama, Mayanda Gadora Brema Mama,
Maya Takatora Braswantara Mama, Maya Toka Brantakatora Mama, Maya Toka Braswantara Mama, Maya Tora Braswantara Mama, Adibiana Beman Homeless Nana G, and the Italian Bible, Yachini Yesu Christo Dimo, Shanda Katori Baba, in the name of Jesus. Maya Toka Brantakatora Mama, Maya Tora Braswantara Mama, Maya Toka Braswantara Mama, Magadora Mama, Dora Braswantara Mama, Magadora Mama, Maya Toka Braswantara Mama, Magadora Braswantara Mama, Magadora Mama Rabrea, Manda Kadosha Brantaya, Magadori Mama, Manda Braswantara Mama, in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Brother Shirao. Amen. Afei hwenya me asem tiawa na yenyina so emompae. And na me no cha asem bi amato ne dini. There's power in the word of God. Hallelujah. There's power. Praise God. To me. Ewa Awurade asem. Hallelujah. Amen. Adanti a Bible say onyame wankotina asem. Anya bibi bia roye ewa asase so. Praise the Lord. Hallelujah. Enti sa yare sababa depends on the word of God. Yes. Eye Awurade asem. Yes. Eni pabedi ya eye onyame asem. Asase ya gina so yi eye onyame asem na tintim ho. Hallelujah. Amen. Ewia hata hoyi eye Awurade asem. Se epod baya eye onyame asem. Yes. Ensuo to Jesus. eye Awurade asem. Yes. Yehu na baya eye Awurade asem. Yehu edi wa asase so a eye Awurade asem. There is power in the word. Praise the Lord. Hallelujah. Na yare suro asem no. Yes, Lord. Bronsam suro asem no. Yes. Abaifo suro asem no. Yes, Lord. Oh, there is power. There is healing. There is deliverance in the word of God. Amen. Amen. Yanko Genesis chapter 1 verse 1 to 5 in terms of nafe yanhwe Awurade asem kakra ho. Mose nguma edikan no. Tiba ko ni mu ba ko kopim enum. Sere wa twero ni. Imfitiase no. Yankopon bo soro ni asase. Onyame bo soro ni asase. Na asase ya sakasaka ni hunu. Na esum obunu nani. Na onyankopon hu butunsuo no ani. Na onyankopon ka se enye han na eye han. Na onyankopon hu han ni se eye. Na onyankopon pae han ni esum no mu. Num na onyankopon frɛ han ni se awia. Na esum no de ofrɛ no anajo. Amen. Amen. Hebrews chapter 4 verse 12. Hebrew eti aye enan ni mu aye edumienu. Na onyankopon asɛm wonkwa. Na ahoɔden wɔ mu. Oh yes. Na ano yɛ nam. Sene nkranta anufa no biara. Na ehwire mu koduru sɛ epapa okra ne honhom. Akwa ne echim mu. Na ɛyɛ akoma nsusuye ne adwene temufo. Amen. Amen. Baby akinkaye Mose nguma edikaye no. Onyame tiri mo pon sɛ me bo wie yase. Enye ni tiri mo pon sɛ ɔsɛe no. Debi. Praise the Lord. Hallelujah. Me bo wie yase. Nam de nipa abetra so. Yes. In fact, na onyame won a plan. Wasate. Awade nyunu wie yase. Yes. But lo and behold, os owie ye no. Ohunu sɛ asase a wabɔ no. Asesa. Yes. Hello. Aye. Aye saka. Aye hunu was void. Not just any da so nya dai. Eni so. But enye nyame botaye ne se obo asase ne se enya ni da so. Yes. Ne botaye ne se obo asase ne se enya ni monyam. Yes. Hallelujah. Amen. But owie ya no. Na niam aye dai asesa. Enye nyame botaye ne se obo se bedi hia. Debi. Enye nyame botaye ne se obo se be yare. Debi. Enye nyame botaye ne se obo se wanim magu ase. Debi. But along the line, kwai bi so no enim guasie bi ya to bi. Oh Jesus. Esum bi ya butu obi so. Na ade betumi aboa eye Awurade asem. Hallelujah. Amen. Ade betumi ayu eye nyame asem.
Yare na wawura mu no. Amane na wawura mu no. Eka na wawura mu no. Ade betumi aboa is the word of God. Praise the Lord. Hallelujah. Ento onyame wu say ade na wabona asesa no. Wa ha no. Adanti no ha no. Wo hu say na sam wo tumi. Praise the Lord. Hallelujah. Na sam wo wosra. Yes. Na sam yoja. Yes. Oh, hallelujah. Amen. Okay, Jeremiah ngomana or say the word of God is like a hammer. The word of God is like a fire. Well, we know say the word of God is like a honey. Hallelujah. Amen. Oh, nyame sam ya saya. Yes, Lord. Etimi bubu. Etimi jiri. Yes. Netimi sai. Oh, nyame sam ya oja. Yes. Hallelujah. Amen. Etimi se. Ade bie no wo abrabo nyame asem ntimi se. Se wa ye bibia na nya yie na niema bi koso abrabo mo na wuntumi hu ne awonya fa awurade asem bawuram. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. Because there is power in the word. Was no nyame asem to say oni a war. Yes. E bredi da swasa. Na ye hu de anya no. O nyame asem ba e be sey enkura. Yes, Lord. Wonyame asem ba e be chichire awura. Yes. Wonyame asem ba e ma yetimi ya de. Yes. Efisa me ye wu say ye wa chitafo bi. Jesus. Ye wa ajenkwa bi. Yes, Yes. Lord. Ye wa dombari ma bi. Yes. Awodi ye chie. There is power in the word. Hallelujah. Amen. Ento nyame wu say esum abekata de no so no was and God said Come. that the word of God. Now nyame ka say na bra asam ne firi nyame anum ba no esum antumi anyina nim. Yes. Esum je o mabo nsam nyuma. Yes. Yes. Esum gyina ho ema yare. Yes. Esum gyina ho ema nimguase. Esum gyina ho ema ka ba se awurade asam tofamo. Oh, Jesus. Hallelujah. Amen. So nyame asam ba esum be dwane. Yes. Amane be dwane. Amen. Kodana be dwane. Amen. Menim ba bia brabo na bedu. Jesus. Menim asuma abekata so. Menim asuma abekata wade ne so. Oh, I have a good news for you. Yes, Lord. Oh, nyame asam ba wo chen. There is power in the word. Ya di nyame asam obeko. Yes, Lord. Ya di nyame asam ba yadwuma. Lord. Na na esum be dwane. Jesus. Hallelujah. Amen. Na when nyame say, let there be light. Asasana. Aya basa. Aya bisi basa. Nani da swani hono. When nyame asam ba ya no. Hallelujah. And niama shase sign. Oh, onyame asam ko abusia bi mu na. Wonyame asam ko aware bi mu na. Aware aware. Na yes, unya ya fruit. The fruit of the womb. Wonyame asam ba ho. Yes, Lord. Ebre nyame asam to asase so no. En no ban shase se fifi. Wonyame asam na di no bai bai. Eto onyame asam be bawura ya firi no ma. Onyame asam be bawura ware ni ma. Oh, na the fruit of womb. Jesus. Wonyame de batomo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Onyame asam be bawura dwuma ni mo. Amen. Ebusia ya bisi basa. Muso bibia mo anya yie. Onyame asam be bawura ho. Ebe sisate bia. Ebe sayare. Ebe jinyame ma. Wo Yesu dini mo. Eniame ebe sisa. Eniame ebe dane. Adantia. There is power in the word. Praise the Lord. Hallelujah. To me wa asem ni mu. Yes. Asam ni ba bushia mu a. Eniama sisa. Yes, Lord. Nanke ehye baabi. Hey. Ba asam ni reche ya no. Eyiye firi ho. Nanke ehye kukuwa bi mu. Nanke ehye kukuwa bi mu. Bata ye Awurade asam. Na yiye pie. Wonyame asam na betime yiwa pie. Yes. Because nyame ni tomi wana asem mu. Yes. Wonyame nane na asam. Hallelujah. Amen. Edu fe nyame asam a. Wa fa de papa. Yes. Wonyame asam ntena wa bi mu. Jesus. Hey, Ebra Lazarus who ya no. Was Yesu duru ho no. He spoke the word. Yes. Hallelujah. Amen. Was Lazarus come out. Now when nyame asam ba ya no. Ne wawuo no. Oh, when nyame asam na ma de wawuo bankwam. Yes. Enti na ade bia na wuo. Jesus. When nyame asam ba ma na bankwam. Amen. Oh, for the time's sake. So for yes, Hebrews 4:12 no. For the word of God is living
Oh, hallelujah. Amen. Yeah, when you say amen. Yes. Amen. Oh, nyame asama de. That's too much. For the word of God is living. Yes. Wo nyame asam ngui. Yes. Atiase. Atiase. Anya sadia. Adie bia awuo no. In the name of Jesus. Ebenya nkwa. Amen. Hallelujah. Amen. Me yefra adano. Ebenya nkwa. Amen. Because the word of God is living. Yes. As someone tiase. Yes. Enti madwuma awuo no. Ene benya nkwa bi Amen. me mfa ne ba bia adwuma na duro. Ba me nim nyame asam atiase. Yes, Lord. Enti wadwuma no so betena se. Amen. Wa ware ne betena se. Amen. Aware ne nguda. Amen. Betena se. Amen. Wo ba ne ngu. Amen. Wo betena se. Amen. Because for the word of God is living. Aye. Wo nyame asam te ho. Amen. Hallelujah. Amen. Enu no de nyane Lazarus. Was Lazarus fribra. Na Bible say na de wo wuo no. And de wuo bia benya nkwa. Amen. Pentecost for Miami de say. Was in ne wuo no. Ebenya nkwa. Near one come be fifi. Na de fifi ni so. Beswaba. Ewurade ma wai anya wo shabre. Wo sori e to minute. Wo nyame asem to minute no. De wuo bia anya nkwa. Because the word of God is living. Yes. Wo nyame asem te ho. Yes. Hallelujah. Amen. Enti se mabrabo anya ya me fa Awurade asem. Yes. Obi ko be no akwaji aduro me de be hye madwuma ase. Habalaba. Yeah. Wo nyame asem otumi sina duro. Yes, Lord. Wo nyame asem ho. Emankwa. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Near where the kai bio was and powerful. Na sawo tumi so nya sa no kan no. Pacho kosoma me. Say nyame asɛm wɔ nkwa. Nyame asem won kwa. Ahoɔden wɔ mu. Na hoɔde ye dai. Awom. Ewom. The Bible says let the weak say I am strong. Hallelujah. Amen. Ahoɔde ye dai ewom. Enu na kwa Abraham nkyɛn ɛma yefura na ewuo. Enya abaye dai. Ewo ye. Hallelujah. Amen. And was say Jesus. and sharper than any two-edged sword. Na enam. Hallelujah. Amen. Some so one kranta. One yamia some ya nam senano. Yes. Bon some kranta se enamwa. Oh yamidi and senano. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Enam sitting kranta ni fenu. Enimucha. Na chesu ya de. Ene na nyamia some more hobai. Want me so nyamia some more hobai. One yamia some fa husie. Obi biara wa so so. One yamia some nia koma. One yamia some nia koma. One yamia some ya nam. One yamia some otumi. One yamia some wankwa. Na wode wo mo. Ade nyame fa na some mongura. Hallelujah. Amen. One yamia some ya de. Yes. Anu ni ade be diakon. Abadaba. Praise the Lord. Amen. Na ye woja. Papa to asoma me. Na afia mo mpae. Ɔse na ano yɛ nam se nkrante no fa no bi. Aha. Na ehwira mu koduru sɛ ɛpaapae ɔkra ne honhom. Akwa ne ekyim. Edi ne betimi apaapae okra ne honhom. Jesus. Honhom pai. Open sema nyame asem. Oh, Jesus. Na che se adioni pantu mi anya. Na dia bofu antu mi anya. Yesu bemua. Wunim di antia. Me boy Yesu di. Jesus Christ is the word. Sure. Hallelujah. Amen. And to say Yesu, we are talking about the word of God. Nice. Praise the Lord. Hallelujah. And ni pen to me anya no. So nyame asem pamu. Eye Kristo ni pamu. Oh, eye ye ma ne bro so. Ene ne nyame asem baba ba bia wo. Nyame asem baba ware ani mo. Nyame asem baba adwuma ni mo. Na adwuma ne be san sori bi. Amen. Hallelujah. Amen. Nyame asem nko a. Na timi papa honhom ni chim. Kabadaba. Ye hu bi da. Na je said ye entumi ye hono. So nyame asem ba mu a. Etumi ye ye. Yes, Lord. Ene Awurade be kasa. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Amen krumidi ya adwuma. Fasini ya mompa ye papa. Na ɛyɛ akoma nsusuye ne adwene temufuo. Akoma nsusuye ne adwene Timufuo. Hallelujah. Amen. Na ye akoma nsusuye. Ene adwene.
enti de nkrofo bi gyina nya no wo nyame asem bo wura mu a ne wa separate ne wo bufo Jesus de wo difo no de ama no Yes. Hallelujah. Amen. De what so no ho no sere was masam te ase me body de ho to masam so oh ewurade de ni abadenden na sam ni abadenden yes Lord ne mu na wotemfo twa ne koto na wo de wana sam kyekere ne ho a onyankwa je ma won kra en ewurade asam nkoma wo ewurade asam ni ma wo se wo beduru ba bia braba na ebisi basa onyame asam ba wo nchen no onyame asam ba wo nchen no niema besisa hallelujah wonyame shiraw amen na wanka ho amen na sami Jesus ansisa amen ewe Yesu direma ye fasira menyame de radio semana sam Kabala bala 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 bala. thank God for his life Magadori mahataya Magadori maswanda ya Magadori mama mama Magadori babo sandaya Magadori Magadori baba Riba swanda ya mama Magadori baba Magadori baba Sandara braswanda ya Magadori mama Magadori braswanda ya Riba baba Katora Sandara mama Magadori mama Mayandori braswanda ya mama Gori baba swanda ya Gori baba Sandara mama Mayandora Magadora mama Mayandora Sabre mama Gora mama Mayandora Sabre mama Kaya mama Mayandora mama Magadori baba Zindara mama Mayando Gori baba Sabre mama Mayandora mama Gora mama Sandara mama Magadora mama Libranda gadaya Rababa baba Mayandora Mayando kabre mama Mayandora mama Mayandora mama Magadora mama Rababa baba Sandara mama Mayandora mama Kayandora mama Mayandora Magadori baba Mayanda gadora Mandara braswanda Magadora mama Mayandora mama Mayandora mama Magadora mama Mayandora Magadora mama Mayandora Sabre mama Magadora mama Mayandora mama in the name of Jesus Holy Ghost fire winim ebrenya me hunu Genesis chapter 1 say esum abekata ade a waye na ya papa so no say esum nya no okasai and now bekasa Yes Lord. Hallelujah. Amen. Na ebeye atuma. Yes Lord. Wonyame si wasiesia hoden o wanum. Yes Lord. Na ne opa no obedi na ba. Yes. Na na dia me hyew. Onyame de papa be hyew wanum. Amen. Na obedi na ba. Yes Lord. Menum dia akata wa bra so. Menum dia hyew so. Menum dia tetu ni padua. Menum dia tetu aware. But onyame asam ye nkwa. Wonyame asam wotome. Wonyame asam ye hai. And na wo ka che urade. Esum biara kata wa bra so. Onyame asam nto so. Na hai mra. Kasa urade. Kaniye kasa urade. Enana chi. Esum biara kata me so. Menum abra so. Wo yesu de mo. Me bon paye. Wasamra. Aya hai no. Ento so. Nesu munyane. Wo yesu de mo. Ye wan paye. Ye wan paye. Ye wan paye. Nesu munyane. Anda bra katori mama. Magadori mama. Wo yesu de mo. Wo yesu de mo. Esubia katawa brabo so. Amania bia dawso. Wo yesu de mo. Wo nyame samu. Eye wachano. Entomsa. Wo nyame samu. Eye haina. Entomso. Bia wan pae.
There is power in the word of God. There is power. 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 In the name of Jesus Christ. Mama can't say Minchiro. Bonsam so be a sorry. Oh, yes. No way. Bonsro. But was so be when you miss some praise. She said, when you miss some to me a day. A radim fana some mura will be a team. A radimana some cover move. Hallelujah. Woman to me a train, I mean some. In fact, I open pie. No, I mean someone come one pie and I do go. Entimina. Yes. But to be all bomb pie or suffer. Never could tell me someone. Send the party to me. When you mean some your watchuma. When you mean some your watchuma. I feel your bomb pie. Yes, Lord. Who rubs Shianimo? Another trouble Shiano. Once a near maybe because in fact, I said I'm a boss. I said we are. I am busy basa. Assassin of a person. And you man call ye assassin here in Yamiasam. Wouldn't Yamiasam above them slow? And soon be an abutre. I'm Bushian to me, Conanim. Sabusiani Yan Council here. So far, I'm a boy. Abushan say Yan Council you. Baby Bushana Babaduno. I want to show the Abedu. But on Yamiasam to me as a son. Yes. On Yamu Sasa, what the nice son as a son. Yes, Lord. And you can say, Rade, I will share me a film. And soon be able to so. Here be able to so. I want you able to so. And who able to so. And none pay. Oh, hallelujah. Ya bona mache sama na ya no pa. Hallelujah. Kasa nana je. E wa yesu de ma. Me de wa samoa. E ya wa jano. Me de bawra ma. To me biara. E mo jabu siane so. Na haya no. Wa ya me jano. E tomo. E tore so. Bia wa ma pa. Bia wa ma pa. Bia wa ma pa. Haya baba. Something is happening. Brimisi. Mandora baba. Shandara baba. Haya baba. Raba baba. Sibranta baba. Antakado. Raba baba. Esumu biara. Emu jabu sianiso. Emu tuwa ramaso. Waya sidirima. Sabranta ya.
David wanye bibiao. He spoke the word. Was what dear? Would you abosom na eba me so? Na me dear Awurade din. Awurade din Jehova nasem. Yes Lord. Hallelujah. Amen. So one na sam ya ba ko. Yes Lord. Nti Awurade ya nasem. Ena nasem ya Awurade. Yes. To se me so me de Awurade din. It means me di wonyame asem and eba wo so. Yes Lord. Goliath bia watem so. Wati wo awayare sa so. Wati wo twuma so. Wati wo aware so. Na wo bobom no. Wonyame asem ye wo cha no. Ewurade man ka che no. Say fire. Fire. Baby obi aka bi say fire. Fire. Ka say wo cha. Ka say Ewurade. Enana twi. Goliath biara. Why esum. Ayamane. Aye kodana. Eda busiano so. Eda wariano so. Eda jumano so. Ne haye. Enana twi. Ye boye semua. Enya oja. Sa Goliath no. Wuja ne mpamo no. Free so. From cinema. Why yes to them. Be a man of fire. Baby, I'll be a vampire. There is power in the word. Jesus Christ. There's power in the word. Yes. Power. The word of God is like a fire. Yes, Lord. That's Jeremiah. It's like a hammer. So we are praying. Praise the Lord. Hallelujah. When you mean some triasi, Jesus. Na yentu mi nkoye nim. Eno onyame asem ye wo cha no. Entuase. Amen. Ebi pobi o me de asia buhie ye nim. Na yentu mi nkoye nim no. Onyame asem ye hama no. Ene enwiri mu. Ka se Ewurade. Ma hu se. Asem ye oja. Etime hye. Asem ye hama. Na etime bubu. Ewurade. Me bompaye. Aduade biara. Ye di dio mabuhie no. Na ene. Ye huna mane. Sadia no. Ene. Wonyame asem. Eye wo cha no. Entuase. Wo yes dem. Bia wa no paye. Ene jirigu. Bobugu. Wo yes dem. Aduade biara. Wo yes dem. Siasie.
Sister Monimere. Sister Monimere. Brother Monimere. There is power in the word of God. Fanyamiasam. Fanyamiasam. Fashiasia. In the name of Jesus. The word of God is like hammer. The word of God is like fire. It can burn. It can break. In the name of Jesus. Mandara. Mandara Baswa. Mayandora Bremama. Mandara Bremama. Yandara Bremama. Mayandora Bremama. Yandara Bremama. Rababa. Yandara Bremama. Yandara Bremama. Mayandora Bremama. In the name of Christ. Will be bomb by Yibi. Yet the idea being a dear Busiano. Tiamani Maya Basa was so Dayehu. Sebi Bishefio. Sebi Bishefio. Mpoyame the Wako Bushenimo. In the realm of the spirit. I'm a Wako who by the try of them. And when Yamia Samna call, Miss Wanyamia Samna call. I did you on the Sabusiana said, Name Dunya. Wanyami Jan Tom. Wanyami Jan Tom. Wanyami Jan Tom. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. What to me? Because what should I suffer? I said what should I am? But said your pay and your free one. Tinia Majan Ejuku. I will be anymore. And the baby be a sad and baby be a sagu corner. Dimunano. When you meet someone, a Yawachano, and Mangura. Yes, to them. None baby. A passa and Cofonia Meshas as I say one. Cofonia Mesha. Now the control. A be a cruiser for a big boy I saw for Sefini 50 and I tell you won't be so crafty for National Masha. Nay, here be and no one Yamia someone. A Yawachano. Baby Biara. Sadianisha. I will be seeing him. One Yamia Samana. Amangura. And your mouth. Why, yes, near Master when I'm yet Jamo, Diano, Jesus, and Yajumabio. Oh, hallelujah, amen. Praise the Lord, hallelujah. Now, Hebrews 4. This will be our last but one prayer. For the word of God is living. But you come, mommy. When Yamia Sam day, so ye Yamia Samiso, my dear, be a soft a war and some oh Jesus, praise the Lord. Hallelujah. Ye said that you two out, so no one say a war. Everybody may only put your family. Every cool we all hear ye and then Saban come. Everything I yatuma. Everything I yawaria and Saban come because the word of God is living. Yes. When Yamia Sam Tiasen and to the Yamia Sam Kenyano, who the Yamia Sam sorry to be a Juma name sorry. Our name sorry. Your friend name sorry. I am Saba. Casabrade. Was someone quite and the idea be around. I want my brother. I want me from. I want the Pedia. I want my warrior. And I serve you. I sorry be. I sorry be. And come them. Why yesterday? Be a one papaya. And come them. And come them. For the word of God is living. When you hear someone come. When you hear somebody say. When you hear someone here. The word of God is living. When you hear somebody say, when you hear someone come, when you hear someone who day, when you hear someone, sorry be you. Our is sorry be you. Jumani sorry be you. Dear free one son, when you miss out your baby,
Dia wani nyakwa. Dia wani nyakwa. Dia wani mapaya. Aya baba baba. Maya ndora brema. Maya ndora bra suanda. Kaya ndora bra. Maya ndora bra. Ora brema. Maya ndora bra. Shanda brema. Kaya ndora brema. Everybody madia wenyankwa. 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 Ewa mabrabo mo. Ewa mawari mo. Ewa metume mo. Dia wenyankwa. Ansamre koma. Wasamutio. Wasamutio. Dia wenyankwa. Dia mapaya. Dia wenyankwa. Musa soribia. Musa soribia. Mandoraba. Mandoraba suwana. Mandara brema maraba. Mandora brema maraba. Mandora brema maraba. In the name of Jesus. Kasa rade. What someone kwa. Na tumi wom. Enti rade. Ma brabo fa babia. Ewo no. Enne. Kaniye enne. Emrankwam. Majuma. Atofem. What someone. E won kwantene. Me de what someone. Egu majuma so. Emrankwam. Erade. Ma waria. Ewo. Enne. Awaria no. What someone. E won kwantene. Enne. Me de what some. Egu awaria so. Emrankwam. Erade. Me de padua. Ayamre. What someone. E what to me no. Me de what someone. Good padua so. Wo yesu de mo. Enne. Yari enwane. No yenwane. Anse so nwane. Wo yesu de mo. Erade. Wo hia. Edaya so. Ewo wasafo mo. Ewo watwuma mo. Ewo abusia mo. Wo yesu de mo. Wasamua. Aya haye no. Entoso. Wo yesu de mo. Erade. Wasamua. Emankwano. Me. Body me. Meni mabusia. Ya wankwa. Empetuwo. Afi. Mecham. Kaniye mecham. Anyajuma. Wo yesu de mo. Empetu yade. Afi. Mecham. Wo yesu de mo. Afawrade. Wasamua. E what to me nti. Me de bora matafika. Adie biara. Wo moje ye. Say ma wo. Say ma wari. Say ma juma. E nana ji. Me jemade. Wo yesu de mo. Erade. Ma wani monyam. Ma watom. Ma wushira. Ma watoye. Anyamedia. Wo yesu de mo. Afemu nyinara. Musomi aka. Erade. Dimanim. Wo yesu de mo. Dia kronkron. Emepo. Me branase. Ade biara. Aya homa. Aya chechere. Ene. Wo nyame asamo. Aya nkranta. Enu feno no. Eni tutwemo. Wo yesu de mo. Ma wari ayaye. Juma ayaye. Ma braba ayaye. In the name of Jesus. Hallelujah. When I'm in Shroud. When I'm in Shroud.
Yampa odi ba bi akasa free. Pacho mi kasa si a proposal si me desta.